What am I sikhombise? The angels. Lela ithi yakho yayibona ukuthi Licilongo levangeli. Siyahamba ngokukholwa endleleni ekhaya emathini Siyahamba. laJesu. Indeed, we serve a mighty God. Hallelujah. Lo mhlabeleli uthi, "What a mighty God we serve. The angels bow before him, worship his holy name." Siyabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Let us asesithandaze, bazalwane. Babe wethu longcwele, siyatithoba kuwe egameni likaJesu. Akekho Nkosi lofanana nawe namhla egameni likaJesu. Father, Father, kuze kube phakadze. Yehla Nkosi, ukhulume kithi, khulume nangempilo yami ngaye uJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu, bathandekayo. Hallelujah. Ngiyayibonga iNkosi lemsebenzi Apostle Acts. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Izenzo zamaPostoli, chapter number 16. Chapter number 16. Sitawufundza nje emavesi lamabili. Verse number 27 na 28. Hallelujah. Izenzo sahluko saka 16, verse number 27 and 28. Kodwa Paula wabe elikhulu wathi, "Ungadilimali, sikhona sonke." Praise God. La kodwa Paula wamemeta ngelivi lelikhulu, verse 27, umgcini jele waphaphama lapho abona umnyango welijele ivulekile, wacabanga ukuthi tonke tiboshwa tibalekile, wanyumula inkemba yakhe asafuna ukubulala. Wamemeta ngelivi lelikhulu wathi, "Ungadilimali, sikhona sonke." Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ngawuthatha lesihloko, bazalwane, sale nshumayelo, ngisithathela kulo verse number 28 lothi, "Ungadilimali, sikhona sonke." Do yourself no harm, for we are all here. Hallelujah. Ungadilimali, sikhona. Praise the Lord. Lenzaba lesifundzako yindzaba yabo Paul. IBhayibheli lithi baseFilipi, emva kokuba batshelwe ngumbono nguNkulunkulu through a vision, babona indvodza lebeyimemeta ithi abawelele eMacedonia batawubasita. So livi laNkulunkulu lithi boPaul balilalela leliphimbo, bafika bashumayela. Ngekushumayela kwabo kwaba nebantu labakhululekayo. Haleluya. Kwaba nebantu labakhululekayo ezibasashumayela. Levi laNkulunkulu lithi malishunyayelwa livangeli. Kube khona intombazana lekhululwa emandleni ebumnyama, lebe inemoya wekuphwengula noma wekugula. Leso sento sapho banasila, sabathatha sabafaka etilongweni, bashayiwe, ngoba abantu baleyo ndzawo base basusa umsindo ngekubona ukuthi lo ntombazana sekukhululekile, ethe basayithola imali, babashaya boPaul, bakhuluma, bababeka emacala, lathi laba lophambene nemithetho yethu. Haleluya! Bathi lemithetho lena iphambene nekuphila kwethu njengemaRoma, akukafanele kuthi sivume kuyena. Kuthiwa siquku sebantu sabavukela abaPaul, salwa nabo. Mase silwe nabo lesibuku lesi, babanjwa nemambala, baboshwa, bashaywa, babhambabulwa, bashayelwa ivangeli. Haleluya! Ngoba akusiso sonke isikhathi la khona sathi masente khona ubheke ukuthi bonke batawushadana. Haleluya! So lithi livi laNkulunkulu, bashaywe-ke, bafakwe ejele. Haleluya! Fakwe ejele, and la ejele baboshwe etinketaneni, etinketane, baboshelwe etigodweni, bashayiwe. Hey bazalwane, and mababoshwa la kuthiwa bafakwe ekhathi nekhathi nejele, and kunikwe umgcini jele kwekuthi akababambe labantu abagatsisisi. Siyevana bazalwane, cini jele, and livi laNkulunkulu lithi lebambana bahlale boPaul bakhona, tihlale tinceku taNkulunkulu phakathi ejele, tiboshelwe ini? Kushumayela livi. Hlale phakathi ejele, mabane ikhathi ejele, bashayiwe. Hey bakhona, bashayiwe, and mama kunetinto lengifuna sisitinake. Mabashayiwe la ikhathi ejele, kwakuhlobo lolwehlukile lwebaba tangena ekhathi ejele, bangena banasila la ikhathi ejele. Mabafika bahlele ekhathi ejele phakathi nebusuku, hawu makhona, phakathi nebusuku emadoda afuthelwa, kodwa iBhayibheli lithi phakathi nebusuku they started praising. Oh bazalwane, benta into lephambene nebantu labaningi, praising God yet in pain. Hallelujah. Bambonga uNkulunkulu bashayiwe, bambonga uNkulunkulu basejele, bambonga uNkulunkulu baboshiwe, and they started worshiping God. Oh bazalwane. Ekhathe nje laba abaningi bantu khona bathi mabangene khona baye bahlubuke nehlubuka, ngoba khona letinto lesiye singene ngito bazalwane, test khona. Lithi livi laNkulunkulu, mabasejele, instead of them cursing, kunekuthi bebangakhipha inhlamba, kunekuthi bebanga ejele, ngoba ejele vele ilanguage yakhona isho njalo, iye kucomplaina phela. But amajalawa, lithi livi laNkulunkulu, enter the unexpected in prison. Oh makholwa, but hlabela no at times hlabela without food on your table. Basimisile kuphi emsebenzini, kuthi into iyakhathwa liholo namuhla, umsebenzi umile. because of COVID, but we need people who will start singing songs. Songs of praise. Ubona sithi into tihamba kabi. Ubona kusekhaya tintfo atilungi kahle. Ubona kusekhaya kumbe umndeni ungivukele but bakumangale babone simanga samake ahlabela ingoma yekudumisa, singing a song of praise. Yet in the middle of storms, ekhatsi nekhatsi na netinhlupheko. The reaction lithi bahlabela. Ake sibuke, bazalwane, the reaction of the prisoners. Oh, makhona lamadoda lawa aletha imvuselelo, ayiletha ikhathi nje. Siyevana, bazalwane? Labo baboshile. Hey bazalwane, ulethe ithemba ube nawo ungawuthola umsebenzi, ulethe labanye labangawuthola, ulethe ithemba kulabo labafanana nabo. Eyi bazalwane, ngoba bebaboshiwe banjengabo, nabo basemaselini abo. Lithi iBhayibheli, in the middle of the night bevakala umsindo bana ngetinhlungu. Le ndlela lebebaboshwe ngayo, kuthiwa letinyawo tatifaswa in such a way lothi lo muntu nekuma kwakhe la ejele kungabi comfortable, because letigodo lunyawo lwalu stressed, lelinye liboshelwe lapha kulesinye kanjalo, kungasiyo indzawo lemnandzi. But even then, haleluya, bahlabela uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, the other prisoners, they listened to them. Ekhathe nje letinye tiboshwa kumbe tona taticabanga ukuthi sitawuphuma nini, taticabanga ukuthi basishaye kamatima namuhla, but bona laba, they sang. Lo mlalela kwaletiboshwa, lithi the other prisoners, they listened to them. Kumbe bebalalela bathi, "What type of people are these?" They were amazed at their character. Hey, bakhona, they were amazed at their character, kwekuthi labantu noma balimele, but their character is different. Bebatibuta ukuthi bantu bani laba, bantu labaningi mabafike lana sikhona kugucuka, noma ngabe uyakhona kuyagucuka khona, but these people, i-character yabo ayizange yagucuka. Siyabana, bazalwane? Maybe that is why the prisoners listened with amazement. They sang in the face of persecution. They sang at the face of death and pain. They exhibited joy in the midst of tribulation. Hallelujah. Bakhombisa injabulo noma umtimba ushayiwe. Ngoba the joy lebebanayo, it wasn't based on happenings. Kwakuyinjabulo yangephakathi etinhlitiyweni tabo. And le njabulo lethululelwa ngumoya kaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi they sang in the face of persecution. Hallelujah. Bahlabela, bakhombisa injabulo ekuhlabeleni. And instead ithi bahlabele, bakhale, baphakamisa udumo kuNkulunkulu. Kumbe bebahlabele kumatima, bathi, "Haleluya, umkhulu wena noma titho tije, umkhulu wena noma sihluphekile, umkhulu wena." sang songs of praises to God. Kungasito tingoma tekulila. Bathi bahlabela tingoma tendumiso, bekungasito tingoma tekusola, but they sang praises unto God. How great thou art! How great thou art! Though I am suffering, though I am in pain, but how great thou art! A God who never changes. A God who never changes. How great thou art. Kuthiwa as they sang fell off as they sang. Oh, bazalwane. Dathi babophile noma ngabe khona. But bathi masibahlabela. The chains fell off. Sivala bazalwane. Uma bahlabela baletha lizulu phakathi kwabo and chains fell off. Kuthiwa inketane tatehlika etinyaweni tabo. Leti nketane matihlika atidzilikanga kuPaul kumbe naSilas kuphela, but tadzilika kubonke basejele because of these people. Sebantu bazalwane, as we sing praises in the midst of our tribulations, kukhona labatawukhuleka enhluphekweni lefanana naleli ngiyo, batathi bangangilalela ngihlabela, kutawuba khona ukuvuswa kwemiphefumulo yabo. Lithi livi, the chains fell from their feet. Hallelujah. And njalo ngishilo, le reaction yalama priest abazange balalele, kwavule kithi, kwavuleka nani neminyango. Oh bazalwane, prayer and praise can open doors for us, and kwavuleka iminyango, and maseyivulekile leminyango, tinketane tidzikile, letetiboshwa tizange uma tahlala. Maybe they never wanted to leave prison that time because they felt the presence of God. Babuka ukuthi where can we go from his presence? Babuka ukuthi kuvulekile emathuba ekubaleka khona, but bahlala bathi want to hear much about this, sifuna ukulalela futhi, we cannot go outside because la sikhona khona kunebukhona bukaNkulunkulu. Lithi bahlala. Hallelujah. The glory of God maybe was in the prison. Maybe they felt the glory. They felt the peace of God. Maybe bebe bahleli isikhathi esidze ngaboPaul. It was the first time for them kubona inketane tidzilika ekhathi nebusuku. Babo bona bebajwayele ukuthi kukhatha tinduna. Hey bazalwa, njenganaba nabasebenzi emaprison bajwayele ukuthi uma ngabe uboshiwe kuba ngephoyisa likhumula bozankosi. But this time it was different. It was God himself who ministered to each of them one by one. Akakha tinketane ebethi babophile, because in the presence of God there is freedom, there is liberty. In the presence of the Almighty God akwenteki umuntu abe semkhoneni bukaNkulunkulu nemachayini asala khona. No, it can never happen. It can never happen. So I was saying, what a mighty God we serve. It's inketane. Tadzilika. The glory of the living God. And number two, maybe they felt safe inside the prison than outside. Siyevana bazalwane. Bathi vela sila prison. Kungcono kunekuphumela ngephandle. Moya longcwele wabuyisa nembeza wavuka kibo. Bahlala. I believe esibahlabela nabazalwane babona nabo tinketane tidzilika they all joined in song wahlabela wamkhulula wamkhulula glorious freedom glorious freedom no more in sin bahlabela nganiboshwa ezonweni Ngisetilongweni kepha Jesu wafika wangikhulula. They were singing a song, glorious freedom. Glorious freedom. In prison, singing glorious freedom. It was a song of praise in prison. Glorious freedom. No more sin. No more chains of slavery. Bakhuluma. Beko. Oh, that song. The prison was turned into a sanctuary. The prison was turned into a worship arena. The prison was turned. Now, Paul, filled with the Spirit of God, they turned the prison around. Bagucula simo senje indzawo yendumiso. Prayed in that prison. Yes, they were confined in the prison, but their souls enjoyed freedom. Bo bebakhululekile. Hallelujah. Focus yabo. Oh, they tasted the presence. Hallelujah. IBhayibheli ke lasifunze khona. Lithi makwenteka lokho. Maybe the house of the jailer was just next to the prison. Le jailer yayente something lebeyikabi. The thing that the jailer did was punishable by death. Ngokuthi alale asemsebenzini. Sivana bazalwane. It was punishable by death. Ijailer yayimandated a watchful eye on Paul and Silas and the other prisoners. So, i-death penalty bekade ukuthi hayi labantu bazamile babafasile ameke sure ukuthi naloyo uboshelwe eligodweni lakhe and if ba escapile it was going to cost the life of the jailer sivana bazalwane wabona lo jailer baba kabona ecabanga ha bazalwane the jailer mayela kuloko kumaphoyisa ukuthi at times you might be free on the outside but prisoner in the inside ukuthi ungabathuba labanye baya bakudosa ema-shackles but uboshiwe phakathi kwakho siyebala bazalwane so ngelithi livi laNkulunkulu uNkulunkulu la he used a prisoner to minister freedom to the jailer siyebala bazalwane wasebenzisa siboshwa ukuthi sikhulume inkululeko kumphathi waso wasebenzisa siboshwa ukuthi sikhulume a freedom to his master enjalo livi laNkulunkulu lithi was said to somebody who thought he was free yet he was a prisoner of the devil his soul needed freedom. Makafika, iBhayibheli lithi wasebenzisa lesimo lesi, bazalwane, an undesirable, God, bazalwane, angathi he can use an undesirable situation nasi esikhathini to free somebody somewhere. Sebakhulula ntombazana, uNkulunkulu wabona ukuthi kunetiboshwa lesejele, and kuze bakhone kuyofika into letiboshwa kufanele nabo baboshwe njengabo, sivana bazalwane, and be subjected to torture in order to minister to those who are in prison. So ke live la uNkulunkulu lithi lana le jailer mayibona ukuthi, ah, bazalwane, sekuyabhetha. Hawu bazalwane, mayibona le jailer ukuthi sekuyabhetha, inkemba. Yes, for me to die kunethi ngafisa lulaka lwabaphathi bami. And iBhayibheli lithi bebona oPaul ngathi uMoya oNgcwele wabasinda, wabakhombisa endlini ejailer. Babuka, bambona akhipha inkemba, and then they shouted on top of their voice. Bazalwane, on top of their voice, "Do not harm yourself, we are all here." Kumbe nathi kunasikhathi we need to shout on top of our voices and men lekubulala abantu, nathi lesendlula kithi, "Don't kill yourself, sikhona." You are in that abusive relationship, family, don't kill yourself, sikhona. Maybe wena ulahlekelwe ngumsebenzi, don't kill yourself, sikhona. Maybe wena you've just tested positive, don't kill yourself, don't here for you, we are here for you, sikhona. Kuthiwa that voice yatshintsha ucabanga kwejailer. The jailer, bazalwane, beboPaul, ngiyathi ukuthi baba ngike ngashumayela ejele, lama tiboshwa esikhathini esiningi atibitwa ngemagama. Mawusejele ngeke basho ukuthi babehlangile, no, usiboshwa nje. The Bible lithi the attitude of the jailer changed. Sivana bazalwane, lithi he showed respect for Paul and Silas. Wahlonipha tiboshwa makafika kito. Leliswati lithi instead ababite ngetiboshwa, waguca phasi wathi, "Makhosi, makhosi." Yes, labantu baboshiwe, bashayiwe, timpahla tidzabukile, but the jailer, uniformini yakhe takhe, he had to bow. Makhosi. He was crying for his soul, "What can I do to be saved? What can I do to be saved? The position means nothing to me. What can I do to be saved? What can I do to be saved?" Makhosi. Hallelujah. When ababuka, he regarded them not only as prisoners but as people of honor. Wagucuka tintfo. "What can I do to be saved? Ngenta ini kuze nami ngifanane nani? Ngenta ini? Ngingephandle kwelijele, but I am a prisoner in the inside. What can I?" He humbled himself. He saw the need of repentance. "What can I do to be saved?" It was a plight for his soul. "What can I do to be saved?" Paul, when he ministered to the ejele. He had open wounds. Siyabana bazalwane. Tilonza tetisacinca ingati. He ministered to him. Believe and be baptized. Kholwa. He ministered to him. He was preaching with open wounds. He preached to him and his household that same night. Indzaba leyaba masinyane. Kwaba indzaba yemphefumulo walobabe. Paul akazange athi naka tilonza takhe. Oh, bazalwane ngikakhuluma na Timothy. Uthi mina ngikulwile kulwa lokuhle. Akazange akunaka tilonza. He ministered with open wounds. And sekaministration and nemzeko wayo yonke le jailer sewuphendukile. IBhayibheli lithi lo babe lona who was a jailer he then offered to these prisoners. IBhayibheli lithi of character. He exhibited a character of a servant. Lithi wabese utakibo. He started to wash the wounds. Wabaklina. He had the character of a servant. He washed them. He soothed them. The jailer washing prisoners. What a change of character. He exhibited the same character. Sister, don't kill yourself. Ungatibulali. Noma iCovid isenje singasakhona ukuthi ayisontweni. Don't kill yourself. Don't kill yourself. Situation bazalwane. Sonke sikhona. Don't kill yourself. Ungathengisi umphefumulo wakho. Sonke sikhona. Asume sitothandaza. The angels they bow before they worship and adore him one mighty God. The angels they they worship and adore him one mighty God. Oh, the angels bow before you to worship and adore Him. What a mighty God we serve. Oh, the angels bow. We worship and adore Him. What a mighty God we serve. Maybe bazalwane sisahlabela. Maybe lokudzingekako kithi akusiko complain. Maybe lokudzingekako kithi sisebhekene sisive semaswati. Nanayi izindzaba ejazi lesibhekene nayo. Maybe we need to praise. Maybe this has to open doors of praise to us. Maybe we need to praise God in the situation esibhekene nayo as a church. Maybe we need to praise God in spite of the pain that we are going through. We need to praise God even though tears are streaming down our faces. Praise God. Praise God. In spite of the loss that we are suffering, praise God. And praise Him, bazalwane. Babe wethu lolungileyo, siyabonga Babe wethu kuba nesikhathi ebukhoneni bakho. Father, we thank you, Lord, for dancing in your presence. In the name of Jesus. Father, whatever challenge that is facing us, oh God. Oh, Moya makasifike ukukhona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wasezulwini. Siyabonga Alpha Omega. Akekho onjengawe Ngwenyama. Ebusuku, Babe wethu longcwele. In the mighty name of Jesus, we bless your holy name. Babe wethu lonemandla onke. We exalt your holy name. Jehovah El Shaddai. We exalt your holy name. Yahweh Adonai. Bayethe, Bayethe Nkosi Jesu. Bayethe Nkosi Jesu. Unqobile Ngwenyama yemzini kaJuda. Bayethe Ngwenyama. Bayethe Alpha. Bayethe Sonini. We bless you. We exalt you. In the name of Jesus. We love you, Lord. We love you. Egameni likaJesu. Bless your holy name. Bless the Lord, oh my soul, and everything that is within me, oh God. Let it bless your holy name. Babe wethu lonemandla wonke. Siyabonga Nkulunkulu wena lothethelela lonke icala lesono. Baba uselaphe.